Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Mas Rijalal. Widih. Lihat. Di depan kakak sudah terdapat banyak banget mainan kotor ini. Hidididididi. Oke teman-teman, hari ini kita akan coba cuci mainan ini semuanya satu persatu dong tentunya. Kita akan cuci satu persatu dan kita lihat apa yang kita dapatkan di balik lumpur ini. Kakak sudah siapkan keranjang, waktunya kita masukkan dulu semua mainannya ke dalam keranjang ini. Sambil memasukkan mainan kotor ke dalam keranjang, jangan lupa dong kalian like, comment, dan subscribe dulu channelnya Mas Rijalal ya. Oke, kalau sudah langsung saja kita masukkan semuanya satu persatu. Oke, mainannya sudah masuk semua. Waktunya kita cari air untuk mencuci mainannya. Let's go. Oke, akhirnya kita berhasil menemukan air. Waktunya kita cuci mainannya sampai bersih teman-teman. Yang pertama, sini kakak dapat mainan robot apa ini teman-teman ya, namanya si robot Gundam. Widih, kita ambil lagi mainan berikutnya. Wadidaw, di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan mobil kontainer box panjang. Di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah bulldozer pembersih salju. Oke teman-teman, kita coba ambil lagi mainan kotor berikutnya. Kita ambil lagi mainan berikutnya ya teman-teman. Widih, lihat. Di sini kakak dapat mainan, yaitu mobil beko teman-teman. Di sini kakak dapat mainan, sebuah mainan pesawat helikopter. Lanjut lagi ke mainan berikutnya dan kita lihat kita dapat apa di sini. Widih, dan lihat di sini kakak dapat mainan topeng. Kakak dapat topeng si Iron Man. Mantul banget teman-teman. Kita bersihkan lagi mainan berikutnya. Dan lihat teman-teman, di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan mobil tangki BBM. Kita ambil lagi dan cuci sama-sama lagi teman-teman. Kita dapat mainan mobil truk molen. Mantul banget. Widih, di sini kakak dapat mainan, yaitu si mainan mobil. Wow, bukan mobil ya, tapi lokomotif kereta api. Yang terakhir di sini kakak dapat sebuah mainan kontainer. Oke, kita dapat banyak mainan, waktunya kita bawa pulang semuanya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kakak ya bagi yang belum.
Sampai jumpa di video berikutnya teman-teman.